Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, dalam kesempatan hari ini apa? dan dengan kesempatan aku menuturkan satu kata dua kata atas permintaan maaf dan kaulah dan juga rasa sekelangkung utamanya berkah majelis keluarga Sinun Bahar si ampun sudah mulai abdinan mulai dari awal katus semakin abdinan pribadi merasa bijaksana punya kecanggolangan milan dari kak itu abdinan yang oleh sebuah rezeki rajin kedua dina abdinan minta suara dari sebenarnya berasati si ampun sudi rela beri abdinan mulai dari awal sampai semakin si ampun mengalih abdinan ketika salah menegur abdinan ketika salah abdinan nyawa serangkong si cik raja terakhir abdinan minta suara dekat setelah adik-adik santri baik santri putra maupun santri putri abdinan pribadi dengan salah dengan saborang apabila ada kata-kata tingkah laku setelah abdinan pribadi dengan seorang dekat setelah adik-adik santri baik santri putra maupun santri putri utama anak-anakku sekalian bersenang abdinan minta sebuah rezeki aja kiranya cukup sekali itu bermohon maaf dari abdinan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangatkan kami guru.
walau air mata ku tak berlian, bukanlah suatu kerelaan. Walau air mata ku tak berlian, bukanlah suatu kerelaan.
dan pesan untuk kelas 6 dimanapun kalian berada. Jadi apapun kalian, haruslah ilmu yang diperoleh Zainul Bahar hendaklah kalian amalkan, karena tiada ilmu tanpa diamalkan. Semoga dengan izin Allah dan juga dengan ridho Masyaikh Pondok Pesantren Zainul Bahar, utamanya dengan barokah beliau di Haji Muhammad Rum, semoga semua apa-apa yang telah kalian peroleh di Zainul Bahar, semua ilmu semoga menjadi ilmu yang barokah dan manfaat bagi diri kalian juga orang lain, bangsa dan negara. Mungkin hanya ini dari kami. Saya pribadi selaku guru tugas dari Pondok Al-Usmani, dari awal hingga sampai saat ini banyak salah. Saya pribadi mohon maaf yang sebesar-besarnya, karena manusia tidak luput dari salah yang besar. Mungkin dari ini, cukup ini dari saya pribadi. Akhirnya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.